Parfois, toute une section de morts sans nom, avec une seule croix pour les garder tous. Soldats français tués au champ d'honneur, épelait le régiment. Autour des fermes, au milieu des champs, on en voyait partout. Un régiment entier avait dû tomber là. Du haut du talus, encore vert, ils nous regardaient passer. Et l'on eût dit que leur croix se penchait pour choisir dans nos rangs ceux qui demain les rejoindraient. Pourtant, elles n'étaient pas tristes, ces premières tombes de la guerre. Rangées en jardins verdoyants, encadrées de feuillages et couronnées de lierre, elles se donnaient encore des airs de charmille pour assurer les copains qui partaient. Puis, à l'écart, dans un champ nu, une croix noire, toute seule, avec un calot gris. Un Boche! Cria quelqu'un, et tous les nouveaux se bousculèrent pour regarder. C'était le premier qu'ils voyaient. Dans un bourdonnement assourdi de voix étouffées, de cliquetis et de pas fourbus, la compagnie entra dans le village, noyé d'ombre. Pas bien loin, les fusées barraient la nuit d'un long boulevard de clarté, et par instants, ceux-là s'égayaient de leurs lueurs rouges ou vertes, vite éteintes, pareilles à des enseignes lumineuses. Ce ciel de guerre faisait penser à une nuit populaire de 14 juillet. Rien de tragique, seul le vaste silence au milieu de la grande rue. Une ferme qui brûlait mettait au-dessus des toits démantelés un rouge brutal de fête foraine, et l'on était tous surpris de ne pas entendre les orgues. Des lapins enflammés traversèrent les rangs comme des petites torches vivantes. Puis, entre deux murs, prêts à de crouler, on vit courir, dans la buée rouge de l'incendie, des ombres muettes qui portaient des seaux.